Familia es una Pero institución. con confianza no le va a dar el contrato a un desconocido, se lo dio la gente más allegada y que la llevaron al altar. Y esta quiere ser alcaldesa de Eso es Guadilla, eso mismo, papito. papá. Con ese perfil que les acabo de traer, Ay, mamá. esta señora aspira a ser la alcaldesa de Aguadilla, respaldada por el incumbente, que tiene más truco que el cinturón de Batman. Parece que esto como que se está convirtiendo en una epidemia. Entonces, cuando tú evalúas eso y tú dices, pero ven acá, ¿qué es este bollete? ¿Qué es este vacilón? Ah, esto parece una orgía. Y Ay, entonces, miren. sí, porque ahí todo el mundo tiene dedos amarrados con todo el Bueno, mundo, porque todos se favorecen, gente yo lo confianza, produzco, gente tú, confianza. no, feo para la película, feo, feo, feo. Y ustedes, la gente de Aguadilla que me está Oye, se nos escuchando, olvidó preguntarle al presidente. abran los ojos y vayan a la trayectoria que ella dice que tiene, y me estoy refiriendo a la licenciada Irizarry, en ocasión de su desempeño como secretaria de la familia. Deja mucho que desear, y cuando se descubre los miles de casos que fueron sencillamente negligentemente olvidados, que no se dio curso a las investigaciones, que puso en riesgo el bienestar de miles de niños que fueron abusados sexualmente. Usted me dice a mí, usted me dice con la boca de comer, que usted tiene aspiraciones y que esto no tiene nada que ver, que el hecho de que usted haya sido la madrina de boda de la que la contrata, no, ella me hubiera contratado igual, porque ella saca a pasear supuestamente sus credenciales y sus hazañas en el pasado. El país tiene memoria. Pues fíjate que el presidente del Senado hubiera sido magnífico que nos dijera cuál es su posición en cuanto a esto, porque quien firma los contratos de los miembros de la Asamblea Pero Legislativa de cada déjame, qué cuerpo bueno es que el dices eso. presidente. ¿Sabes Si que estuviera canceló? por aquí, ¿Sabes que canceló el contrato del consulting del grupo el presidente PH? sabe, el presidente Ah, Rivera Chat mira, sabe. lo cancelaron. Entonces, cuando Sí, pero el que lo confrontan, firma es él, oye, mi para niño, que cuando sepa. confrontan a la senadora dice, ay, yo no sé nada de los contratos que tiene mi marido. Claro que Mire, sabe. embuste, El embuste. barrio mío dice, mire, bacalao. Bacalao. Pero miren, nosotros, el país está harto de que le quieran tomar el pelo, que le falten el respeto y mucho menos que subestimen su inteligencia, que les quede claro. Yo nunca tuve a ningún familiar trabajando conmigo ni en ninguna situación como esa y estoy seguro que por eso el presidente del Senado, cuando recibe la información, como tú has dicho, canceló fulminantemente los contratos. Bueno, el país Pero está, iba de boda, de el boda. país los está mirando, los estoy viendo, los estoy mirando. Nación Z, nos vamos con noticias extra y regresamos a...